Anhte mungga kanawn masum singhkri group kaw lawm ai kanu kawa ni, mung masha lam grai grai yak hkak taw nga ahkying aten ladaw re, lani mi lai di na ngu ai mung, Karai Kasang hte rau, Karai Kasang a mungga hte rau, dai nhtoi a Madu rai nga Hkristu hte rau n rai yang, kachyi mi mung anhte hkam hkra n nga mat ai ahkying aten ladaw rai taw nga ai hta e, dai na gaw, kalang mi anhte marai 90 jan tsawra ai kanu kawa ni e nga shara kaw nna, rau ai ahkying aten ladaw hta e, ndai sung dum ai mungga anhte rau bai chyawm aru yu ga, ngu na me ga saw mayu ai hku re. Rai nme, dai na na mungga ga baw gaw shai hkat ai nhtoi gindawng lahkawng. Rai nme, anhte Chyum laika dai kaw n shan dat na me. Esaia laika daw ba 14 kaji 12 hta lawm ai ga yan hte e, langai mi gaw anhte Shingran laika daw kaba 22 kaji 16 kaw lawm ai nhtoi gindawng ngu ai, ndai lahkawng hte seng na dai na, anhte rau n-gun chyawm la ga, ngu na me ga saw mayu ai ga re law, kanu kawa ni. Manu dan ai, nye asak hkrun lam, na asak hkrun lam, ya dai ni anhte nga pra taw nga ting hta, ga ntsa kaw e, gara maga kun na mi anhte yu dat timung, aten ahkying ni mung, manu mana n shawk n kap rai mat ma ai. Dai hta n-ga, Madu Yesu tsun ai ga, ngai hkye hkrang la ai Madu re ngu hpe, dai ni mungkan kaw yawng na ra ra shang na re, shaloi she, dai zawn ngan na tsun ai, dai zawn ngan na matsun ai mungga, ya dai ni kaja wa nan, sumra mi anhte hta e byin taw nga mabyin masa ni, anhte nan hkrum madup taw nga ai mahkrum madup lam ni hta e yu ai shaloi, grai ngan ai na hkum tsup mat wa ahkying aten ladaw rai mat wa sai, kanu kawa ni. Nanhte nga ngu ya dai na, anhte rau chyawm gun la ga ngu ai ya ndai nhtoi gindawng lahkawng hte seng na chyum daw man naw chyawm madat yu ga. Dai gaw nambat langai na gaw, Esaia laika daw ba 14 kaji 12, jahpawt manap a kasha nhtoi gindawng e, nang gaw sumsing lamu na di hkrat wa nit hka? Npu de na n hti sai, ndai ra ai ga yan gaw, jahpawt manap a kasha nhtoi gindawng e, ndai re sai, kanu kawa ni. Dai majaw nhtoi rai na me, Chyum mungga langai mi gaw, jahtum na Yawhan wa ka ai Shingran laika daw ba 22 kaji 16 hta, ndai mung jahtum maga na ga yan hpe la mayu ai. Ngai gaw, Dawi a aru arat madung hte lakung rai nga nngai, htoi tu ai nhtoi gindawng mung ngai rai nga nngai. Rai yang e gaw, kanu kawa ni, myihtoi kaba Esaia kaw lawm ai gaw, jahpawt manap a kasha nhtoi gindawng. Rai na me, anhte Shingran laika gaw Yawhan wa matsing masat galaw nna anhte hpe shadum taw ai gaw, htoi tu ai nhtoi gindawng. Ya dai na gaw anhte ndai lam lahkawng chyawm n-gun la ga, chyawm sumru ga, ngu na me e ga saw ga rai sai, kanu kawa ni. Dai ni dinghta ga ntsa kaw e ya mu yang, loi hpring n mai mu mat ai prat. Yak hkak ai lam, nang hpe ngai hpe, amyu myu hku na me dai ni, madi madun ai lam, hkam sha ra ai lam, hkrum ra ai lam, ya ten hta yawng chye hte maren, anhte nga taw nga, mung taw mungdan, anhte munghpawm mungchying sha langai mi wa tai ai mungdan kahta, grai yak ai, grai n pyaw ai, marang htu hka kaba nna nta lawm mat wa mung ya, maning mana hkan e byin taw nga, dai mung anhte kaw byin ai re lu. Rai na me, hpyen masa majaw, yen ra, hpawm ra, sa ra, tinang a dum nta hpe gan kabai kau da, nam maling de nga hkawm ra, manu mana aya hkak san ai yup sara kaw na hkawt, asak kaba ni, machyi makaw rai na hkrum taw nga ni kaw na hkawt, myit yu nna, sawn yu nna, madat nna, mu nna, hkawn ba n mai hkawn ai prat. Rai gaw, ndai zawn e ahkying aten ladaw hta, Madu Yesu shi dinghta ga ntsa gaw, anhte yubak kaw hkrat sum mat wa matu mara ni hpe yubak kaw na hkye makam mungdi galaw ahkying aten ladaw hta e, shaga ai ga ni, ga shaka dingsa kaw shawng shi shaga. Ya ndai mayat na Esaia laika hta e daw ba 55, kaji 11, 12, 13 hta, ngai kaw na pru ai ga, kaman lila ngai hpang de nhtang wa na n re? Dinghta ga ntsa gaw mahkra hkum tsup ra na, Madu Yesu Hkristu shi nan bai anhte a hkye hkrang la makam mungdi galaw na matu, shinggyim masha hpe, hkrat sum wa shinggyim masha hpe, shinggyim masha nan sa tai na sa hkye ai ahkying aten daw hta e, lamu hte aga, ginding aga lai tim nye ga n lai nga, shaga ga mahkra, dai ni hkum tsup na ngu, Karai ngan ai hkum tsup taw nga, Karai Kasang a mung mau na zawn re, dai ni mungkan ga ntsa gaw hpa baw shiga ma n nga. Dai ni shiga ngu hte seng na kanu kawa ni, masu ai shiga, la ren nga na, manu mana nga na, na me shanyam timung, rai ma n rai taw nga. Rai tim, dai zawn e gaw, Karai ngan ai na hkan nang ai mung law law law, dai ni anhte nga pra mungkan. Dai hte maren makam lam hpe seng na mung, mungga kaw n lawm ai law, tinang hkam la, kamsham ai makam, Chyum mungga, nkau mi tsun ai Chyum laika buk dai langai sha re le, nga nga. Ndai Chyum laika buk langai sha re ndai kaw na makam manu mana law garan mat wa. Hpa baw re ai ta? Tinang ra ai hpe, sharawng ai hpe, an magam gun tai ni mung, lachyum shaleng gang la nna hpung masha hpa n chye n gaw re ni hpe, Karai ngan ai na lam shadam. Dan de hkan e hkan nang ai ni mung anhte htep re. Nkau mi gaw, tinang shang lawm ai nawku hpung a ntsa sadi n dung. Nawku jawng tsan ai ngan na ni ai kaw rai sai ngan na sa ga, lawm kau dat. Dai la na rai jang gaw, dai kaw lawm na, dai kaw sa shang lawm taw, hkam la lam, makam tsap ai lam n bung ai. Dai n bung timung, hpa baw nga a ta? Maren sha re, Chyum laika langai sha re, kanu kawa ni dai majaw, Madu Yesu tsun ai ga, dai ni hpang shadum ten hta, hkying kaw, hkying ai zawn di na me makam mung, dai ni hkying taw nga aten, jen taw nga ahkying aten ladaw re, nga na me tsun ai. Rai nme, Chyum laika hta mung Yesu sape ni gaw tsun ai, nli ga dai hte seng na, tsing hte mam kaja lahkawng kapyawn na tu wa nga, kaning di na? Rai ga, ya dan ai ten hta tsing hpe gaw dan la nna, wan de, nli kaja hpe gaw atsawm ma shu la nna me, sha na matu re majaw gaw sha na, ngu nna me tsun ai hpa, dai ni anhte mungga a maren nga, madat yung, Karai ngan ai htuk ai, Karai ngan ai na bung ai zawn nga timung, kaja wa nga sa i nga jang e, mungga hta n lawm ai hpan hpe dai ni anhte hpung sha tai ni, sara ni ngu jang rai sai, magam gun ni ngu jang rai sai, anhte sara ni gaw Karai zawn di kam ai re nga nna, tengman ai lam hpe madi madun jang, na ma n na ra ai. Namyaw n na ra majaw na wa, teng ai lam tsun jang, mare shingnawm de du ai ngu anhte ga malai nga, galu galang n shaga saga, dai teng ma teng ai. Rai nme, dai na na ga baw gaw, dai ni nhtoi gindawng hte seng ai lahkawng rai taw nga. Rai nme, langai mi gaw, ya mayat tsun ai hte maren, jahpawt manap jan a kasha, nhtoi gindawng ngu gaw, yawng kanu kawa ni Satan wa hpe tsun ai re. Karai Kasang a Satan hpe hpan ai n re. Chyum laika hta Karai Kasang e hpan ai lata magam ma mu, kru ya hta shawng na hpan ra ai hpe shakre, nambat lahkawng bungli hta shinggyim masha hpe ga yun la na, anhte a hkrang bung sumla hte maren shinggyim masha hpe hpan ga, ngu na me shinggyim masha hpe hpan ai. Shi hkrai nga mai ngu na garep yup kaba hte shi yup garep shaw la na, Ewa hpe hpan ya na, pyaw dik ai Eden sun kaw mayaw htinggaw de hpang ya, dai ni Yesu e chye n chye mungkan kaw dinghku de ai ngu ai gaw, gara kaw na sa wa ta nga jang, Karai Kasang e de hpang ya dinghku hpa re. Dai ni hpungtang hpaji rawng ai ni lata tut, manu mana sawk sagawn yang, mai byin ai hpe kam ai nga ni, dai ni mau taw langai mi. Dai ni kanu wa ni, jak sumla, mungdan kaba hkan e, nkau mi bungli n lu galaw sha mat wa sai, jak ni mahkra shara la mat wa, dan re, jak sumla ni bungli galaw mat wa, masha raw raw bungli galaw ya hkawm taw nga, dan re gaw hpungtang hpaji rawng ai, ndai hpe galaw ai ni, ndai hpe gyin shalat ai ni mau gaw, wenyi n mai bang ai majaw, aw, wenyi madu nga nga hka, nga na hpungtang hpaji rawng ai ni pyi gaw, tatut hpe kam ai ni pyi gaw naw, dai hku na ntsa de he dap mada yu wa, ntsa de kadai nga a ta? Dai ni hpan wa Madu Karai Kasang re. Dan yawng gaw Karai Kasang hpan tawn da ai dinghku de ya, Adam yan Ewa, yubak gaw hkra sum mat wa, hkra kadai galaw ta? Lamu kasa nhtoi ya madu rai nga ai Lusifa wa ga madat ai kaw nna, dai ni yubak gaw hkra sum mat wa. Dai majaw gaw, shi a shawng na mying gaw ya mayat hti ai hte maren, manap jan a kasha, dai ni nhtoi gintawng, ngu ai re. Rai timung, dai ni Karai Kasang e ninghkap ai, Karai a masha e sa dingbai dingna jaw na, dai ni du hkra, dai na du hkra anhte kun dinghku langai mi gaw, Satan wa shi hte seng ai dinghku tai mat hkra, matut manoi shi hte shi a salung sala, lamu kasa htam masum kaw na htam mi, nat, n seng ai nat, ngu na me anhte hpe garai shara nga na me e, dingbai dingna jaw bu gaw, dai kaw na hpang ai re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga yam yat hti ai gaw e, kaning nga ta? Manap jan a, kasha nhtoi gindawng e, rai nme kanu wa ni nhtoi gindawng e, wa bung ai re lu. Rai nme ndai nhtoi gindawng gaw, dai ni mungkan ndai hpe up ai Satan wa re. Rai nme, 2 Korintu laika daw ba 4 kaji 4 hta, ndai mungkan hpe up ai gaw, Satan wa hte shi a salung sala. Dai ni anhte nga pra tawn ai dinghta ga ntsa gaw sumsing ahtap masum. Daniela laika daw ba 4 kaji 12, du sat du meyang hpun kawa tu ai, anhte nang nga ntsa de dap dat yu ai ten hta, shani gaw jan shana jang ya jan shang sai, shata shagan mu ai shara. Dai kaw na nambat lahkawng sumsing ahtap gaw, dai ni lamu mungdan, sumsing lamu mungdan, ngu na, 19 lang na, shakawn kungdawn kaji langai gaw ndai hku shagrau tawn ai. Masum hta na gaw dai ni kasa Pawlu wa, shi nan shi mying hte hkrak nga na n shaga timung, 14 ning a re masha langai mi nambat masum sumsing ahtap du ai. 2 Korintu laika daw ba 12 kaji 2:3 hta ndai lam wa shaga tawn ai. Lam yawng dai nambat masum sumsing ahtap kaw nna dagam dala hkrum ai hte, Satan ngu ai mying lu mat wa. Dai ni nhtoi gindawng gaw rai sai, rai timung, Satan ngu ai mying masu magaw manang e hkalem hkalau, dinghku kata dinghku kashu kasha, madu jan madu wa kanam kagu shapya rai na me, dai ni nawku hpung kata kaw mung masha hpe jai lang na me, dai ni bungli galaw re Satan wa shi a salung sala ni, uhpung uhpawng hkan e bungli galaw tim dai hte maren, dai gaw dai ni ndai nhtoi gintawng mi nga timung, manap jan a kasha ngu ai Satan wa tai mat ai Lusifa wa hpe shagrau ai shamying tawn ai nhtoi gintawng re ai. Dai na langai mi, kanu kawa ni, dai ni nawku hpung hpe de da ya Madu Yesu Hkristu, nawku hpung sanit nga lai wa ai Yesu shingran laika hta, jahtum na ten gaw, Ladoki ten, dai ni na aten. Rai nme, shingran laika daw ba 3 kaji 14 kaw na 22 hta, katsi yang katsi u, kahtet yang kahtet u, lum na ai hkum rai nme, makam lam hta nang Hkristu hpe hkap la nga jang, hkap la ai lam hpe sakse se madun nna, nang shang lawm ai kata gaw, tsawm ma makam hta tsap na nga nna, n hkap la law nga jang e mung, dai ni katsi ai makam ngu ga le i, n hkap la ai, nang gaw hkye madu n re nga jang e mung, dai hku na asan ya tsap, anhte hta hpa byin a ta, Hkristan mying gun tawn ai ni, yak ai ten hta gaw, Karai e marawn nna kam ai, pyaw dik ai ten hta gaw, dai ni mahkra malap kau. Anhte Karai Kasang a kasha tai ai saga law nga n-gup hte gade shaga tim, makam hta makam mung ni n galaw ai ni mung law law, dan rai nga shajang ai. Dai nawku hpung dai hpe zing la na ahkying aten ladaw hta, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw hpa bawng nga ta? Ndai shingran laika daw kaba 22 kaji 16 hta, ngai gaw nhtoi tu ai nhtoi gindawng re. Gade na sai, nga jang nawku hpung hpe sa woi sa zing la na nga na tsun ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la Madu hpe mung, Hkristu hpe mung, dai ni hpa Nhtoi tu ai, nhtoi gindawng. Dai ni mungkan ndai hpe hpang jahtum bungli galaw sha nna me jam jau jaw taw nga mung, manap jan a kasha nhtoi gindawng. Dai majaw hpungdim hku na kanu wa ni, anhte hta e nsin hte nhtoi nga, lung nga, nga jang yu ai nga, dai ni dinghta mungkan ga ntsa kaw mung, nang ngai hkring mi manam hkrun lam gan hkawm ai. Rai gaw, Satan wa rai nga ai nhtoi gindawng wa, dai ni shi hpang jahtum bungli galaw ai gaw, kanu wa ni kaning e, karang e, kaning rai galaw nga ta tsun na lam n nga. Byin taw nga mabyin lam ni mahkra, shi hte shi a salung sala ni bungli galaw nna shuk taw nga ahkying aten a taw, hpa majaw, jahtum e, htani htana nga rai de sa wa ra re majaw, shi mung bungli, shi manang ni hte, shi a ali ama ni hte bungli dihkra kyin taw nga re. Dai hte maren, nawku hpung a baw rai nga Madu Yesu Hkristu du rai nga ai, dai ni nhtoi du ai nhtoi, shi hte seng ai, dai ni nawku hpung kata kaw wenyi hta shangai ni hpe woi la zing la na matu, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang hpe bungli jaw tawn da galaw da shangun nna, gade na sai nga jang, ngai nhtoi du ai nhtoi gindawng hku na ngai sa woi la na, nga na, anhte hpe e byin wa na mabyin lam ni mahkra, grau na ndai Mahte laika daw kaba 24 hta, anhte kaji 1, 6 kaw na hti wa ahkying aten ladaw hta, sape ni Yesu hpe san ai, Madu nang bai du ai ten hta kaning wa rai nna re ta, loi li lamik kumla hpa pyi tsun dan re nga ai shaloi, dai gaw mahkra ndai zawn rai, ndai zawn rai wa jang, ndai Masha Kasha gaw dai ni yu wa na ahkying aten ladaw ni sai, nga nna matsun ai hte maren, dai ni yak hkak dik ai ahkying aten ladaw rai sai. Dai majaw kanu wa ni jahtum hku nna, nhtoi gindawng bung ai, mying bung ai lahkawng nga gaw, langai gaw Satan wa mying, langai gaw Hkristu. Dai majaw, dai ni nye asak hkrun lam, na asak hkrun lam hta nang ngai gara nhtoi gindawng a npu kaw asak hkrung nga kun, ngu hpe e, dai na ndai mungga ni hpe madat yu rai nna, Madu na Madu hpe Karai Kasang a kasha rai ngai law nga gade mi marawn ndau timung, nang dai ni mungkan ga ntsa nga pra taw nga ten hta, mungkan a nhtoi rai nga ai, mungga a nhtoi Madu rai nga ai, Madu Yesu Hkristu a gaja wa hkye hkrang la lam hpe ngai myit hkut nna, dai ni sa wa na nhtoi du ai nhtoi gindawng a kasha, shi de da nawku hpung kaw lawm na nngai, dep ai hkap ai hku na ngai gara madang ap nawng nga nngai, ngu hpe aru la rai nna, lama wa n rai wa yang gaw, nga rai de re ngu hpe, atsawm ma dai ni ni dik taw nga sai ngu hpe, aru yu nna me bai len shajang ga, sakse hkam shajang ga ngu n-gun jaw let hpungdim tawn ai yawng e Karai Kasang shaman ya u ga law.